For today's video, let's practice some vehicle phrases. Dai ka nagdadangog? Dai ka nagdadangog? Hindi ka ba nakikinig? Aren't you listening? Nata bako na sana ako. Nata bako na sana ako. Bakit hindi na lang ako? Why not just me? Bako ako dagit. Bako ako dagit. Hindi ako galit. I'm not mad. Dai ko nagibo. Dai ko nagibo. Hindi ko nagawa. I wasn't able to. Dai mo dapat ikasupog. Dai mo dapat ikasupog. Hindi mo dapat ikahiya. You shouldn't be ashamed. Kulang iyan. Kulang iyan. Hindi yan sapat. It is not enough. Dai mo narumduman? Dai mo narumduman? Hindi mo ba naalala? Don't you remember? Dai ka nasala. Dai ka nasala. Hindi ka nagkamali. You didn't make a mistake. Bako na maraot. Bako na maraot. Hindi na masama. Not bad. Daikuan kaipuhan. Daikuan kaipuhan. Hindi ko yan kailangan. I don't need it. Bako man maraot. Bako man maraot. Hindi naman masama. It's not bad. Dai pwede yan. Dai pwede yan. Hindi pwede yan. It can't be. Dai ka pigukulbaan? Dai ka pigukulbaan? Hindi ka ba kinakabahan? Aren't you nervous?